niitä odottaa selinä uhka propeller lennukke. Thank you. You're right. Yes. Ai tuota. Uusi saari. Siin juba meri on kohe kõrval. Jõudsimegi kohale enda aitud taaki ööbimisse. Et meie see majutaja Nikki tuli meile vastu. Andis meile kohe sellised pärjad, aga sellised noh, kuidas siin nimetada? Lilledest kaela ehe, ütleme nii. Mis olidki päris lilledest tehtud, lõhnesid väga hästi. Ja üleüldse oli muhe vend. Kõik oli tal juba organiseeritud ja väga selline welcoming. Vastuvõtlik. Jah, vastuvõtlik. Siin on köögiosa. Selline maalid on seinas. Ja meil on ka enda koduloom. Väike keko. Kes sööb meil kõik putukad asjad ära, kui nad peaksid tulema. Et riputasime need kaelaehted sinna puu peale. Ja siin on vets ka. Ühesõnaga väga viisakas. Ja selle raha, et mis me selle saime, see on küll ja veel. Meil on ikka väga hästi võinud. Ja käes on hommik. Magasime väga hästi. Kekko meid ära ei söönud. Ja nüüd uudistame siin selle valduste peal ringi, siin on need kanuud paistavad, mida me võime kasutada. Seal rannast on mõnusad toolid, vaid on palme. Ja väga ilusad vaated. Ja vaatame nüüd edasi. Ja see on meie ilus kohenene roller. Mida? Keerad vetid? Läheme! Hannesega siis ühte kohta praegu hommikud sööma või oma lõunat sööma, sellepärast, et kõud on tühjad. Ja teinid oli väga üllatunud, et me võtame hommikusööki asemel lõunasööki. Ütlesime, et on kõud kindlasti väga tühjad ja siis küsib, et aga mida juua? Ma ei tea, mina tavasti võtta juua. Esiteks on minu säästunip ja teiseks, ma ei tea, meil ei olnud joogimenüüdki, nii et millest me räägime, mida ma tellima peaksin, kui joogimenüüd ei ole, ma ei tea, mida tellida. Ja siis tegi suured silmad, et umbes, mis mõttes juua ei taha, et mis mõttes juua ei võta, mitu korda küsis nagu. Ja siis ma ütlesin, et jah, et me võib-olla tellime hiljem, et kui tahame, siis tõmki, ai, ma ei tule enam uuest siia, et umbes, et ma lähen nüüd söökidega tegelema, mis ei hästi huvitu. Ma ei mõtlesin, et okei. Aga jah, kohe saame süüa. Väike siga. Väike banaani istandus siin. Kuigi siin osadel ei ole banaane peal veel. Siga. Rõh. Korraik hommikusöök, sest me olime natukene kauem toas, magasime ja tegime oma asju ja maja kõrval söögikoht, millele me panustasime, oli kinni hoopis. Täna me lähme mingit käsitöövärki tegema kellegi juurde või keegi tuleb meie juurde, me täpselt ei tea. Meie host aitas meil selle siis organiseerida. Ja meie naabrid siit samast majutusest on vist Sveitsist, äkki kui ma aru sain õigesti. Pole nendega nagu ise otsast suhenud, aga nemad lähed tegema, siis me lähme kus nendega lihtsalt. Et jälle nende kultuuri õppida
rohkem ja vaadata, kuidas nad teevad käsitsi igasugustest, ma ei tea, palmilehtedest näiteks endale taldrikud. See koht, kui me lähme, on siit tõest üks maja edasi, nii et me lähme meistetama nüüd. It looks like hard work. You like me? Siin on mees, kes on mitte midagi aru. Mina ka ei saanud. Ma sain lihtsalt lootu soovinna. See on minu oma tegetse. Punusime korve, aga need ei ole meie punutud. Meie ei põnnestu siin natuke. See on pooleldi ava punutud. Väga lahedad korvid, milles saab süüa. Need ja praegu teeme katuse plaate põhimõtteliselt. Sellised näevad nad välja. Punusime siin väikselt. Toimib. Yeah. Maori. And Maori too. Oh, so good. Learning them how to talk Maori. Siin on minu leiutis sutsuvalt tehtud ja seal on päris asi. Lehvik on valmis. Ja sellega osa vana Hannese. A few weeks in the Nelson before they could wow to the mountain. Okay. Thank you. We can share them. That's good. Thank you so much. The only time we hear different countries the Olympics. Yeah, thank you so much. Don't forget your clothes on. Sõidame siin rolluga ringi, Annes jäs küll vaata sellised suure krabid. Igal pool, oh my god. Maama jalga küll siia maha ei paneks. Appi. Nad küll kardavad meid, aga siin täiega kubised meist. Ma ei tea, kui palju on näha. Kõik hüppavad maha murgu peitu. Jaa.
ja nüüd jõudsime siia õigetesse Aitutaki randadesse, mis ongi oma ilu poolest tuntud siis. Õiged, siis me tegelikult ei tea, kas nad on õiged, miks nad teised ei ole õiged, aga see vähemalt näeb välja meile nagu wow. Yeah. See, kus me ööbime, see oli nagu, ma ei tea, Pirita ranna. Kaugel näed, et on ilus, aga lähedalt selline mingi vetikad ja need hapukurgid. Merikurgid. Merikurgid, mis näevad välja nagu reaalselt kõige sittunud sinna vabandust. Ma sõnu kasutan, aga tõesti need näevad välja nagu korralikud junnid. Aga siin on meil ilus laguun ees ja palmid. Ja siis meie tore rannabaar oli ka, võtsin väikse kokteili. Ja see tõige mõtsi. Nii ja leidsime ka taas selle eluka, keda me ükskord juba näinud oleme. Näeb väga maomoodi välja, võibolla on ka madu, võibolla on angerjas. Väga peene ja triibuline. Igaks üks hoiame eemale tast. Põgene! Väga paljud karbid on... Karpidel on jalad all, ütleme nii. Siin rannas, et siin on igasugu väikesed krabid ja väikesed mingid vähimoodi elukad ka. Nii ja näitame ka, milline näeb välja pood sellisel väikesel saarekesel. Et valikus on veits teistsugused asjad kui muidu, aga on ka sarnased asju ja poed on sellised võrdlemisi väiksed. Näed kalapüügi varustust. Aga põhimõtteliselt kõik eluks vajalikused ikka kätte, et siin nagu väike külapood. Kui Rarotonga oli koerte saar, siis see saar on kasside ja kanade saar. Ja saime oma söögid kätte. Siin on minu steigi võileib friikatega. Avel on sellised armsad miniburgerid tõmmatud seal lihaga. Kuidas? Rebitud seal lihana. Ma hakkan tõlkima asju inglise keelest juba. Aga väga mõnus koht on siin. Päike paistab. Ilm on sõike 25 kraadi. Väga mõnus. Kokkuvõtte siis, mida me täna oleme teinud. Me oleme täna hommikul ärkasime üles, siis mul oli... Ma tahtsin osaleda oma kursuse, millega ma hetkel tegelen. Aga kuna internet vist magas see kell, kuna ma ei tea, nii vara oli võibolla. Igates, siis me ärkasime päris vara üles. Me läksime esimest korda siin Aitutakil marketile, ehk siis laadale või mingile turule. Tahtsime mingi värski puuvilju, meie üllatuseks siin pole üldse hetkel puuvilju, võibolla me oleme valel ajal, ehk siis värski puuvilju me ei saanud, saime mingi pontsikud. Peale seda me lubasime eile selle naise juurde minna, tal on mingi kohvi hommikud või mingi sellist. Inimesed on tema juurde istuvad ja joovad kohvi ja maksavad talle siis kohvi eest. Ja läksime tema juurde, kuna meile lubasime, et me lähme. Ta on meie naaber põhimõtte, siis me käisime tema juures, see oli väga äge, sest meil olid seal mõned inimesed, kes küll elavad võibolla välismaal, aga nad on siit pärit ja siis nad rääkisid seda äga ja see, kuidas need naeravad ja istuvad kõik koos, lihtsalt tuleb kellegi aed, et teevad joovad kohvi ja siis lähed oma päeva kedasi, et see oli minu hästi lahe kogemus. Ma alguses mõtlesin küll, et meile kõik võõrad inimesed, nii palju inimesi, et äkki ikkagi ei lähe, aga kohe võeti sõbraliku vastu ja nägime nagu sellist kohaliku elu, ütleme nii.
siis meil oli veitsene aeg, meil on praegu vabalt aega, see on nii selline mõnus hetk, et meil ei pea kuhu kiirustama. Tahtsime minna vaatama siis seda vaadet. Siin on kõige kõrgem mägin ka mingi 100 meetrit, põhimõtteliselt nagu Eesti on ju. Läksime siis sinna kõrge üles rolluga ja tuli välja, et midagi otseselt ei näegi. Nii et, ma ei tea, selline on lihtsalt tore ajaviide, käisime sõitmas. Siis läksime tagasi, rääkisime päris pikalt oma selle majutajaga. Ta on hästi sõbralik, hästi kuulab ja külalislahke, hästi tore inimene. Rääkisime talle Eestist, missuguse meil Eestis kultuurivärgid, ta rääkis natukene siit selle kultuuri kohta ja uurisime, kuidas siin palgad on ja kõik, nagu kuidas siin elu üldse käib. See oli hästi põnev ja siis me käisime nüüd söömas ja nüüd vahepeal me laenutasime ka snorgeldamise vahendid ja siis me nüüd tuleme snorgeldama öeldimine, kus on tore selline rannakene ja tuleme oma mõnusat aega veetma. Nii ja siin peaks olema siis päris hea snorgeldamisrand. Snorgeldamisrandadest peaks olema siin kõige parem. Aga üleüldse snorgeldamiskohtadest lähme homme sinna kruiisile ja seal laguunis on veel paremad kohad, kus on natuke sügavam ka ja rohkem koralle ja rohkem mereelu. Aga vaatame kõigepealt, kuidas siin on tema väikse katsetuse, kuidas meil see snorgeldamine seekord välja tuleb. Tulime just snorgeldamast, väga kaua me isegi snorgeldanud, sest siin on hästi palju neid merikurke, mis on ülirõvedud, sest nad on hästi sellised ligased, kui sa neile peale lastud ja me ei proovinud, aga me ei taha proovida ka ja nad on reaalselt nagu mingi junnid seal veepõhjas ja vesi oli hästi, no siin on üldse vesi hästi selline shallow. Madal, hästi madal ja siis sa oledki põhimõtteliselt selline tunne, et sa läheb kohe korallile pihta ja seda ka ei taha. Eks siis me väga kaua ei olnud, sest minul tekis täiega endal hirm ja ma lihtsalt ei tahtnud enam olla pidevalt või vetka ninna ja näkku. Et siis ma mõtlesin, et võtame mõneks paremaks päevaks homme, me läheme tuurile ja siis võibolla homme saame sügavamas vees ringi vaadata, nii et see tundub natuke põnevam. Jah. Nüüd võtsime siit väikse kokteili ja oleme ületamas sellist väga madalat veekogu siin, et saada sinna pika poolsaarekese peale. Siin on päris hea soe. Anja. Oh my god, kui mõnus. Kogu rand võiksid sõnud. Sõike tavaline liiv on siin. Ja tõndab, et sealt läheb sügavamaks juba. Seal on väiksed saarekesed kaugel paistavad. Ja seal on mingi mõnus olemiskoht. Ja enda teekonnal kohtusime sellist sinist meretähte. Peame taas ületama selle kanali. Nägime just vees, nagu oleks mingi konna moodi asi. Ta lõi nagu silmad. Ja siis, kui me läksime seda lähema, siis ta ilmselgelt tujus meie eest ära või minu mõnest ta jooks meie eest ära. Siis kõndsime edasi, nägime sarnast ja ta olid jalad all. Esiteks, nad on sellist värvi, et nad lähevad kokku see liivaga ja sa ei saa aru. Aga äkki ma ostan neile kogemate peale või ma ei tea, see on lihtsalt minu eest nii rõve. Kõik, kes te mind teate, siis te teate, ma vihkan igasugune elukaid ja putukaid. Ja see lihtsalt üks asi on küll, et ma olen veits pettunud randades. Näevad nagu kaugelt ilusad välja, aga päriselt vette ma olen nagu väga hea meelega siin ei lähe. The ocean.
Tulime siia päikese loojangut vaatama ja tuleb välja, et kalad on siin väga aktiivsed. Need suuremad kalad ründavad väikseid siin, üritavad ära süüa. Vaat, need ründavad jälle. Suured rünnakud käivad siin, ossa pois. Need on küll juba mingid suuremad kalad. Aga väga ilusad vaated. Väga, väga ilus. Selita mu peats, ma olen patustan, mõnes masin küll, akus katus on. Ka mingi suun nagu kuues läine omikran, vajutavaid nuppu, nende plahti nagu pakul on. Millis küsimus oli, ma olin palju kõvem vend, kui mul veel püsivust oli. Kui ma kodu ajast kaugem oli trügind ja ronin, ise enda nõrkustiga tüli ja norin. Ma eeldasin vaid albima, peie lauda laulas, ma olen koerumatu Tallinna, ma ei näita näpe.